بسم الله الرحمن الرحيم. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. بنية القبول تمام كل رسول معمل لحضرة سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وسلم. ثم إلى روح أهل بيت الكرام والصحابة والقرابة والتابعين والتابعين من يوم الدين. ثم إلى روح الكتب السيد محمد بن عبد الكريم السلمان المدني. ثم إلى روح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم يغشهم برحمه والمغفرة على كل من أوى به صلاة صالح لحضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية وخصصه بحمل أسراره وجذبه منه إليه لسابق العناية، وأشكره أن من علينا بالإيمان بما جاءت به الأنبياء والأولياء من أسراره الربانية، ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية. وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبيه السوري وعلى آله وصحبه وتابعهم في سبيل النور. وبعد. Kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani Khalifah Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Saman Al-Madani radhiyallahu anhu. Hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat-riwayat daripada guruku daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula pada ketika dibaca manaqib aulia Allah itu diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengar serta diiktikadkan dengan yakin hatinya bahawa orang itu benar-benar waliullah. Dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu mereka mengarang akan manaqib gurunya serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketiga wafatnya, serta membaca Quran dan bertahlil dan bersedekah mana sekuasanya, tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yakni riwayat yang tersebut itu, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian sekadar pahamku yang bebal ini, serta aku himpunkan akan setengah keramat guruku, yaitu Sayyid Muhammad As-Saman radhiyallahu anhu. Beliau adalah ahli syariah wa tariqah wal haqiqah, dan beliau adalah wali kutub di dalam negeri Madinatul Rasul. Barang siapa berkehendak ziarah akan kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padahal tiada minta izin kepadanya, niscaya ziarahnya itu sia-sia jikalau sah pada zahirnya sekalipun. Dan akhlak serta tabiatnya radhiyallahu anhu itu kasih sayangnya kepada orang yang talibul ilmi dan kepada orang yang alim-alim dan orang yang salih-salih dan kepada segala orang fakir dan miskin, dan lagi pula ia suka berkhidmah kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada orang yang alim-alim dan orang-orang salih dan daripada orang yang awam dan khawas. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu ketika masa kecilnya hingga sampai had mursyidnya, ia sangat memuliakan akan ibu bapaknya, lagi ia mengakalkan musyahadatul wujud dan muraqabah dan ibadah, dan melawan ia akan hawa nafsunya hingga daripada yang halal sekalipun. Dan tiadalah tidur ia pada ketika malam hari melainkan sedikit jua, dan apabila diberi bantal oleh orang tuanya ketika ia hendak tidur maka keluh kesahlah ia seperti orang sakit. Dan apabila sampai waktu sahur maka ia bangun daripada tidurnya lalu ia ratib sahur, kemudian daripada itu ia sembahyang subuh berjamaah dengan orang banyak. Lalu pula ia ratib subuh hingga terbit matahari kira-kira segala, maka bangkitlah ia sembahyang sunatul isyraq 2 rakaat, dan apabila sampai seperempat hari bangkit ia sembahyang sunatul duha sebanyak-banyaknya 12 rakaat, dan yang terafdal 8 rakaat. Dan lagi pula ya radhiyallahu anhu membanyakkan puasa sunnah dan membanyakkan riyadhah dan menjauhi daripada lezat dunia hingga daripada yang halal sekalipun. Maka segala yang tersebut itu adalah halnya di masa kecil, yakni sebelum balik. Pada masa itulah ia disuruh oleh orang tuanya masuk ke dalam siwan, yakni tempat makan makanan, karena ia hendak diberi makan oleh orang tuanya. Manakala selesai ia daripada makannya, dilihat oleh orang tuanya tempat ia makan itu seolah-olah tiada dimakannya padahal dia makan.
Kemudian daripada itu maka pergilah orang tuanya kepada gurunya membaca Al-Quran di waktu kecil, lalu dikhabarkan orang tuanya daripada hal ehwal anaknya tersebut. Maka dijawab oleh gurunya, janganlah engkau takut akan anakmu itu, tiada syak dan ragu lagi bahwasanya ia adalah waliullah ta'ala, tiada khilaf lagi di antara segala ulama. Dan apabila radhiyallahu anhu melihat akan orang tuanya memakai pakaian yang indah-indah atau memakai pakaian yang ditegah oleh hukum syara, maka dikatanya kepada orang tuanya, wahai orang tuaku, tiadalah suka Tuhan kita kepada orang yang bersuka-suka di dalam dunia ini. Demikianlah hal ahwalnya di masa kecil, yakni sebelum balik. Syahdan adalah halnya Tuan Sayyid Muhammad Salman itu selalu di dalam zikrullah siang dan malam, dan ia suka uzlah, artinya menjauhi daripada bercampur dengan manusia dan masuk khalwat, dan melazimkan ziarah ke baqi, yakni tempat perkuburan segala istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam negeri Madinatul Rasul, serta hampir ke dengan masjidnya pada tiap-tiap hari. Lalu ia berzikir di tempat itu serta membaca Al-Quran. Dan adalah halnya radhiyallahu anhu pada ketika bidayahnya, yakni permulaan ia akan menjalani akan jalan thariqah dan haqiqah, ia memakai pakaian yang indah-indah. Kemudian datanglah Tuan Sayyid Abdul Qadir Al-Jilani membawa baju jubah putih, padahal Tuan Sayyid Muhammad Salman dalam khalwatnya. Lalu dipakaikannya kepadanya, maka cukuplah ia dengan baju jubah putih itu hingga sekarang. Dan kelakuan Tuan Sayyid Muhammad Salman pada ketika itu ia menyembunyikan akan ilmu dan amalnya, hingga datang kepadanya perintah daripada Hadratul Rasul untuk menzahirkan akan ilmu dan amalnya di dalam negeri Madinatul Rasul. Maka dengan berkat izin dan perintah dari Hadratul Rasul, nampaklah kebesaran Tuan Sayyid Muhammad Salman seperti kezahiran matahari pada ketika tengah hari. Kemudian datanglah banyak orang daripada beberapa negeri untuk belajar dan mengaji serta mengambil thariqah kepadanya, dan datang pula kepadanya daripada raja-raja dan orang kaya memberi hadiah kepadanya seperti emas dan perak dan yang lainnya. Manakala sampai hadiah-hadiah itu, maka dibagikannya kepada segala fakir dan miskin hingga habis, tiada lagi tertinggal di dalam tangannya. Dan setengah daripada wasiat Tuan Sayyid Muhammad Salman radhiyallahu anhu, barang siapa membaca Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummati sayyidina Muhammad, Allahumma sur ummati sayyidina Muhammad, Allahumma jibul ummati sayyidina Muhammad 4 kali berturut-turut sesudah sembahyang subuh, niscaya masuk jumlah martabat fadilah wali kutub. Dan lagi kata Tuan Sayyid Muhammad Salman radhiyallahu anhu, tiadalah naik pangkatku ini kepada Allah Subhanahu wa taala melainkan sebab aku mengakalkan membaca doa ini pada tiap-tiap selesai salat subuh 4 kali berturut-turut dengan tiada diselangi dengan perkataan dunia. Dan lagi wasiat Tuan Sayyid Muhammad Salman radhiyallahu anhu, lazimkan oleh kamu hai segala muridku sembahyang 5 waktu berjamaah dan sembahyang Jumat, dan membanyakkan akan zikrullah wudu wa asyiyan qiyama wa aquda wa ala junubikum, dan lazimkan musyahadah wahdatul af'al dan wahdatus sifat dan wahdatul dzat, dan muraqabah, dan membanyakkan akan membaca Al-Quran dan salawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan membanyakkan akan istighfar, dan menyampaikan hajat segala manusia, dan menolongi hamba Allah ketika mendapat kesusahan, baik kesusahan dunia ataupun akhirah. Karena segala yang tersebut itu sangat memberi bekas di dalam hati dan menambahi kekuatan dalam mengerjakan segala ibadah dan keyakinan serta keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila kita mengambil daripada manaqib Syekh Salman ini, bahwa Syekh Salman ini orangnya selalu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang beribadah itu jadi kawa karena inya itu di dalam hatinya sobarnya kuat. Nah, karena sobar itu disuruh di dalam taat ibadah. Yang kedua, sobar di dalam meninggalkan maksiat. Yang ketiga, sobar di dalam mendapatkan bala musibah. Jadi orang kawa ibadah itu karena inya ada sobar dalam hatinya. Orang yang kada tapi sobar, maka inya kada tapi juga hakun beribadah. Kenapa? Karena ibadah itu kalau menurut nafsu itu ngalih. Nafsu, ya kalau nafsu ini ketujuh beranai, ya kalau semuanya mbah maghrib tuh baca yasin, tabarok, wirid, wirdul latif, waktu atos, umpamanya ini hakun beranai.
Karena apa itu pang? Nafsu ini kalau ditakoninya, ikam hendaklah masuk surga hendak, tapi ibadah kada mau. Itu nafsu. Yalah, nafsu itu hendaknya nyaman terus, duit kada mau sing habisan, awak hendak sehat terus, itu nafsu. Tapi kalau jar Allah Ta'ala, ikam terserah unda, ikam tuh ampun unda. Jadi ikam tuh nurut unda, bukan nurut nafsu ikam. Dan jadi orang yang bisa melawan hawa nafsunya itu ada sobernya kuat luar biasa. Syekh Saman ini malam bangun guringnya sedikit, ya kalau apabila ada duit banyak disumbangkan ke orang, karena apa? Sober. Nah kalau kada sober menuruti nafsunya tuh. Ya kalau menuruti nafsunya, nah, kawa bangun tengah malam karena apa? Ada sobar, nyaman-nyaman guring. Ya kalau sekalinya orang tuh nyaman sing guringan seberatannya, hakun bangun karena apa? Ada sobar di dalam hatinya. Jadi mudah-mudahan kita kawa sobar. Apabila kita kawa sobar, banyak juga ibadahnya karena kawa melawan hawa nafsunya. Nah yang kedua, kenapa Syekh Saman ini banyak beribadah? Karena mensyukuri nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmat apa? Banyak, masing-masing yang ampun diri kawama merasai nikmat itu. Terutama adalah diberi nikmat kesehatan. Di dalam kitab Hidayatus Salikin disebutkan bahwasanya orang bisa disebut syukur apabila ada 3 dikayahinya. Yang pertama, sadar, hati ini sadar bahwasanya aku diberi nikmat oleh Allah. Napa nikmatnya? Awak sehat. Sadar dulu, arti sadar itu tahu, paham. Nya banyak orang yang kada sadar, diberi kesehatan kada tahu bahwasanya sehat ini Allah memberi. Buktinya kita nih sehat nugit Allah, hendak sehat seberatan. Hendak sehat kita nih tapi kada kawa sehat terus. Buktinya ada garing. Berarti sehat ini kada kawa kita pertahankan kalau kada Allah nang memberi. Artinya kita paham, kita sadar aku diberi Allah Ta'ala nikmat sehat. Nah apabila tahu sadar unda diberi awak sehat, lalu yang kedua kita disuruh imung, gembira, mau gembira. Lalu muntung terucap alhamdulillahi rabbil alamin. Jangan hinggan di situ, satu lagi harus. Napa? Dibawa awak sehat itu untuk beribadah kepada Allah. Itu ngarannya nang orang bersyukur bujur. Kadang diberi sehat, alhamdulillah, tapi kesehatannya kadada dibawa untuk beribadah. Itu bukan syukur, tuh belum lagi itu. Jadi nangaran syukur yang pertama apa semuanya itu sehat. Ada kita diberi rezeki oleh Allah Ta'ala, duit. Nah, kita ini tahunya nikmat kan duit, ya Allah. Diberi Allah Ta'ala duit, sadar hati ini dulu, sadar ini Allah memberi. Lalu apabila kita sadar ngerti ini Allah nang menjulungi, kita gembira. Pasti itu gembira. Gembiranya kemana? Ke Allahnya. Itu orang nang hebat. Lalu muntung tu ucap alhamdulillah. Bah itu duit itu nah dibawa beribadah. Napa? Ketujuh bersedekah. Itu. Jadi mudah-mudahan kita ini menjadi orang yang bersyukur, menjadi orang yang sobar. Ngaran hidup di dunia itu pasti ada sobar, ada syukur. Nah itu kada kawan nang model di dunia ini hendak nang bersyukur nyaman aja kada kawa. Karena di akhirat hanya nang nyamannya. Di dunia ini kan tempatnya orang begawi. Jar Sayyidina Ali ya kalau dunia ini tempatnya orang-orang bekerja. Ngaran bekerja tuh kadang uyuh. Ya kalau bewirid banyak, beribadah karena panat pinggang, sakit kepala. Biasa aja nih orang begawi ini tuh cumanya sobar tadi. Mau apabila waktu sholat sampai sholat, ya kalau sobar. Nah itu karena begawi gasan kemana? Kena di akhirat. Nah di akhirat itu adalah tempat memetik hasil, di sana nang nyamannya. Jadi apabila kita banyak di sini beolah-olah amal kebaikan banyak, di sana naman juga sugih. Nah, jadi tergantung amal di sini. Nah, jadi apabila banyak di sana nyaman juga, kalau sedikit juga, karena Allah Ta'ala adil.
Jadi mudah-mudahan intinya kita membaca manaqib Syekh Saman ini bahwasanya Syekh Saman ini selalu sobar dalam hatinya. Bukti Sidin sobar, hidupnya penuh dengan amal ibadah 24 jam. Dan Syekh Saman ini selalu bersyukur kepada Allah, buktinya menggunakan awaknya, menggunakan hartanya untuk jalan ibadah, untuk di jalannya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala seorang hamba yang selalu sobat dan syukur, dan mudah-mudahan dengan berkat Syekh Saman, dengan berkat Rasulullah, mudah-mudahan segala hajat kita baik hajat dunia ataupun akhirah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan dipanjangkan umur untuk taat ibadah, diluaskan rezeki yang banyak serta halal, dan mudah-mudahan disihatkan, dan mudah-mudahan yang garing-garing disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan selamat dunia akhirah. Mudah-mudahan anak kita, dzurriyyat kita menjadi anak yang soleh dan solehah, dan mudah-mudahan kita semuanya mati dalam keadaan husnul khatimah. Bisirin Nabi wa alin Nabi wa bisiri suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki iyyaka na'budu wa nasta'in. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على محمد في
الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين من أهل السماوات والأرض ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أصحاب قدر الجليل ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين واحشرنا وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا الله يا ربنا يا واسع المغفرة يا أرحم الراحمين اللهم آمين. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل على
على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه